আমাদের পাঁচটা দাবি পূরণ করতে হবে। সুপ্রিম কোর্টের রায় অনুসারে আমাদের দাবি পূরণ করতে হবে। গ্র্যাচুইটি প্রদান করতে হবে। গ্র্যাচুইটি প্রদান আমাদের করতে হবে। কর্মী, সহকর্মী, দুনিয়ার অঙ্গনওয়াড়ি কর্মী, সহকর্মী, দুনিয়ার অঙ্গনওয়াড়ি কর্মী, সহকর্মী। Kodui block under o Anganwadi worker sohokormi sohojoge chwng tinta Supreme Court ni rai rimani uddesho no chwng oro CDPO sir no joma rina bagwi chwng oro meeting wngkha. Chwng kunu wngkha deputation ya, chwng rally hisabe CDPO sir no joma rina bagwi chwng oro. Bojaga hoite bojaga rally khai nokmo joma rinai? Chwng Podobil bazar hoite CDPO office. Hwnkhe tam tam nongo tinta manthai tam tam tongmani, tam tam rai? Ek number wngkha 12 nong darawi 65 bosor porjonto chakri khainani, 43 nong darai wngkha gratuity prodan, wngkha 42 nong dara wngkha niyomito kormochari. O tinta dabi chwng mane 4 bosor age no wngmani, tak Supreme Court ni rai ni onusare chwng kagoj kariwi, chwng o kagoj no tak jani jani worker helper ni mung form fill up khai joma ri tongo. Borok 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 tong nongo tei rally khaitani? Chini oro Podobil Baijal sector tongo, Podobil sector tongo, Tulas tongo, Belchora, Bogabil, Hatkata jotono oro. Bwswk rok borok no? Chini oro minimum wngano. Worker simi borok helper bo tongo? Helper worker sohojogi no 364 jon tongo. Nini sinimung? Ani ang Srimoti Kalpana Koloi, Bogabil Chama Bosti Anganwadi Central kormi.